Kuya Mike, Ate Jen, Mhm. aram nindo ining PNR. Arab ko, may PN. Digi sa Legazpi. So, istasyon ka ano dyan. Oo. Mhm. So, although not functional, Oo. yung PNR baga dyan. Mhm. Gusto po niya na maikonvertir ang lumang Legazpi City train station na maging saroda sa mga Philippine Railway Museum. Oh. Ah. Museum. Antigo na magawa ng Antique. ganyan. Iyo bagalo yun naman ang gadiyan. Dahil pa kita nagabutwa sa Kinaban. marahay na kinaban. Mhm. Iyaw na iyan na pigaapod na PNR. Masain ka Yes. ngaya sa PNR. Naka-PNR. Oo. Kumbaga, saro na yan kuya na marker sa syudad ng Legazpi. Mhm. Mas pag sinabi mong PNR, aram tulos ka Aram. mga tao. Lalo na sa Yes. mga kabatsta. Oo. Landmark. Yes. Sabi nga yan. Magida ay ning Philippine Railway Museum. Ini po ang Oh. plano, Kuya Mike, partner Jen, ni Mhm. Rome Candasa, Mhm. as in Victor Nierba. Mga Bicolano po sindang railway enthusiast, as in artist, na nagproponir na maipreserbar ang mga artifacts, aron kan mga bagun, as in iba pang mga kagamitan sa mga terminal kan tren digdi po sa Kabikolan, partikular na po digdi sa barangay Peñaranda, Legazpi City. Kumbaga, pag Oh. sinabi kay kuya ay na artifacts, Oo. luma na talaga. Luma na Ayun. talaga. Mm-mm. Pero magayon iyan kasi saro na naman iyan sa paagi tanganing ma-upgrade ang mga pasilidad as in ekipahe sa railway na magkaigwan ni mga pagbabago, di ba? Yes. Sa dalagan ka mga tren. Yes. But anyway, speaking of dalagan kan mga tren, iba na Oo. baga so dadalaganan kan tren? Yes. Dahil na maliko Dahil digdi. na. Dahil na maliko digdi. Actually, may pwedeng magkaurog makayan. So, yaon sa pigapod na ang mga arong baga, yaon sa may kataning kang release. Home along the Oh, Riles. di dahil na sinda apektado. Dahil na sinda apektado kung gibuhon ining museum na. Yes. Oh. Kung dahil naman ang madalagan palaaw sa syudad nin Legazpi ang Mhm. release na, so sabi mo may bagong Oo. dadalaganan. Mm-mm. So siguro kaya mo pala si base duman sa headline, nakipag-uro na si Regional Director Herbie Aguas sa National Museum, Mhm. puda sa National Culture of the Arts, National Commission of the Arts and Culture. Mhm. Siguro yun ay nigare mapatabang siya duman kung paano ang pag-converter ka ni asin kung tutugutan kang PNR. Yes. Sabi kay Abagadigdi, segunda kay Candasa, dahil sa esfuerzos ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na mai-upgrade ang mga pasilidad as in ekipahe sa railway sa railway, magkakaigwanin pagbabago sa mga dalagan kan mga tren. So gustong sabihin talagang medyo diit ang tsansa na makabalik ini sa operational. Operation. Oo. Anyway, aloy na talaga ang kuya pero siguro dekada na iyan na dahil man talaga naglalaog digdi ang ang mga bagon kang PNR. Oo. Kaya mas mariman anggad na mapakinabangan ini sa Ibang another paagi. purpose. Yes. Kumbaga, bibihira baga na ini paglaogon ki mga tao. Alagad mo niyan kung madagos ini kuya ay na gigibuho na museum, Mhm. madadagdagan na naman so pwedeng dumanan Yes. asin so mga kaakian ngunyan makakakuha man ng leksyon kung ano ang yaon dyan sa Railway Museum. Sabi duman sa headline na nagkapira sa nasa Southeast Asia ang igwa nin Railway Museum. Oo. Udog sabihon pag naibuso lang arog kaya na plano ang siring na museo dakulang tabang sa turismo lalo na sa Correct. Kabikolan. Correct, Mhm. partner. Iyo. Sabi pa ni Candasa, dakulad ang magiging tabang kung apot kini. Mhm. Sabi ni Candasa, ang mga riles sarong dakulang parte kan heritage kan Kabikolan. Iyo. Maray man The na magamit iyan sa kung magdyan ka kuya may mga bawas na dyan
So mga kahoy baga na dating Siguro nakalatag. sa tahaw. Oo, nagkaka-airling ko ngayon, nakapatinog na kung saan, piga pauputan kayo nga tinanong mo, or pig-design. Dapat magkakuraw, tani ma-preserve, so mga artifacts. Tapos, mga matagaso na kahoy iyan, ano? Oo, Mga matagaso yes, niya na kuya, kahoy eh. na iyan. Oo. Sabi kang mga ano ta kuya ay si Madam Lorencita Leopando Tamor grew up with happy memories in PNR. Our grandfather and father worked there. So may memories pa lang duman ang mga nagkapira sa Satuya na naging empleyado diyan sa PNR. Iyo sabi man digdi nata day isulong ang pag-rehabilitate kang PNR South Corridor para makabalik ang dating mauswag asin progresibong Bicol. Oh, sa iba, i-rehabilitate. Alagad, sabi nga ni Nando, iba na ang agihan. pwedeng daraga. Oo. And papadiretso sa Sorsogon. Arani mo sana sa Ligas. iba na ang magiging kumbaga dalagan, di ba? Okay. Iba na suruta. Yes. Iba na suruta. Pero pasiring magilo sa Bicol. Iyo ang importante pa sa Bicol. Arani magila yun baga. Sa mga Oo. netizens, ako lang nagkontra. Yes. Considering daing planong ibalik ang train Paligaspi, nataday na sa nagibuhon alternate road ining railway. May mga maray man na sa suggestion. So dating Riles, gigibuhon na sa nang tinampo. Ayo. Ngunyan sa panahon na ni Kuya, nakakaagi dyan ng iba, alagad, so mga saradit sa na mga motorsiklo, nakakalusot. Balda digdi sa Washington. Balda ka naman, pasiring duman sa may airport. Motorsiklo tapos Wigo. Correct. Iyo mananggan. Kadaklan talaga gustong maibalik ang biyahe, no? Kung maibabalik man ang biyahe, digdi sa tuya, bako na digdi maagi. Yes. Bako na digdi. Anyway, kung madagos, sarong tourist spot na naman yan para sa Satuya, mga Legazpi. Iyo baga. Naabot ko na sa istorya ka to ni Nora Honor, Kuya. Diyan sa release yan, nagtitinda baga so mga kakanin, malipot na tubig, soft drink. So diyan na discover sa release. Pero kung dahil naman ang gadin di iba na nga agihan. Iba naman na memories. Iba. Mahuwara na ki memories ngunyan. So sa Ligaswita, dahil na agihan. Alagad, kung gigibunin ng museum, iba naman na mga activities ang pwede dyan mangyari. Yes. Naman makailing na kita dyan iba-ibang klase kitawo pag nagbalik na kita sa new normal. Iyo, ade. May ito, may maputi, may halangkaw, may ibaba. Ang gigibuho ng turismo. Pero ako, nakasakay na ako dyan, Kuya Kamusta ang experience mo, Kuya Mike? Kang, sadit pa ako, hanggang kuya, sadit manggilayo. So, dahil ka talaga mga ngator, Kuya Ayo. So, ali kami katong Metro Manila, pauli kami digdi sa Bicol. Kuan talaga, kung sa vibration man, gani ka baga supig babarina na vibration, ang kamot mo, pag nagbabarina ka, araw ka ng pangimati, alagad, ito gayon na dami ka, Kuya. So, pinakabaratong bagon ito. Bako ito so first class. Shaky. Ordinary. So, luma na talaga gayon, Kuya Mike. Kumbaga, karag-karag na. Bako pa man siya karag-karag. Alagad, kuwan talaga. Tadyan baga, yung mga klase-klase man. May classification. Yes. Siyempre, mga pobre man sana kita. Kaya dumang kita sa pero alagad, igwa ko kay memorya. Nakasakay ako dyan sa PNR. Sana all. Kamo po mga tugang sa mga nagaantabay, ano po ang sa indong reaksyon manungod po digdi na gigibuhon daan na sanang museum ang PNR digdi po sa Legazpi City. Pwede po mag-comment over 0927-3980955 o kaya naman sa 0938-891-5475 or sa numerong 0930-214-9781. Pwede man po mag-comment sa tuyang Facebook Live DZGB News Online Usapang Pamilya. Sige. Kuya Mike, alay paan. So baga sige ko bagang iling-iling kang kalendaryo. Tigiling ko kung ang sa kuyang budget maantos sa makaabot hanggang next week. Makaabot hanggang sa sarahudan. Tigiling-iling ko. Takong dain niya ko
Yaon si Kuya Mike, mautang Oh, ako. pwede kita magutang kay Kuya Mike. Ganyan. Ang pig-offer ko, ikaw baga sa mga pigpapautang, multi-purpose loan, housing loan, emergency. Ako pig-offer ko, good purpose loan. Dapat ang purpose mo, good. Good. Oo, yeah. Yun ang lending company ko, tabi ko yan. Pag mautang ako sa imo pala, dapat magayon na Oo. papadumanan kan sa Yeah, kuya na ilalag mo naman utangon. sa, ano ang dapat, good purpose loan. Mahiling mo sa transparency kung saan. Tapos, i-check ko kung napaduman man agad. Panggasolina, pwede nga panggasolina, pagkaon. Grabe, ano? Sigurista pa din si Kuya Mike magpautang. Oo. Pero abo ko magparautang. Ayun, Correct. pisil. Kamu po mga tugang, mga paraan tabay, kamusta po ang feeling kang may utang? Diba? Pag So, ang muya ko iapot, ano ang feeling? Pag may minapundong motor sa inyo, mo na, na silbato, si sarado gud ang pinto. wala, tulog na malengke. May nakagaw-kagaw kuya. May nagkaka-airling ako dyan na mga nakamotor. Oo. Para singil ko minsan. Aralo yun kung minsan buksan kang pintuan kang mga tigdodorman. May minsan may minabukas man. Lalo sa panahon bagang niya na medyo Pandemya. may mga nagkawararan talaga Opo, correct. source of income. Ompo. Kaya difficile. Ano man agad ang pangimati? Oo. Kung wala ka kayaro kaan. Ako kay to, nakautang naman ako. Mhm. Pag nahihiling ko sa tawong inutangan ko, kikulbaan ako, Kuya Mike. Kata pitcha ko niya na naman Pero, niya. day man, baka man sa pitcha, day man, amigo ko man sana. Na Okay. pag nailing ko, ang pangmati ko, sisingilon ako. Eyo. Kung minsan na kuya nararaot ang pag-amiguhan. Ayun. Oo. Mag-arugan, magana. Oo. Ma-involve lang man Oo. Tapos, Kapag nagsingil sa imo, day mo na bayadan, makulog ang buot. eyo baga. Di ba? Bud ama mamatayan mo pa so sobrang kaaditan ta may pag-iisip kang dapat bayadan. Yan. Correct ka dyan, Ate Jen. Ano daw ang buhay-buhay kan pirming may utang? Ha? Pero marauto ng pirming may utang. Dahil Oo. sabi nga, dahil na ngaya ako nangangaturog, dahil ko na ngaya aram kung ano ngaya ang pangmati. Ngaya Balik ka nun ta kuya Kang- ilingon ta so buhay. Kandaing utang. Yan. Yes. Buda ano sa mga attitude niya. Tada isang utang. Oh, duman kita sa Positive. Positive Positive. naman. Oo. Oo. Tanganing so mga ano diyan. Ay araw pala nga ka ng ang habits or attitude ka mga tawong daing utang. Iyo mananggad. Ano? Aragon ta. So kadaklan na may mga utang po dyan. Garo kay puhanan ta na maaraman kung ano ang mga habits kang tawo na daing utang. Yes, baka lamang may makuha kita digde. Yes. May maarog Mhm. na habit. Araw pala nga kaan. Ano? Kaya pala nga may utang ako. Ano daw nga yata? Ining tawong ini. Daing utang. Daing utang. Ha? Date man sa sweldo. Yan. O, Diba? tumpa ka dyan. Date man sa nangayan sweldo. Oo. Baka man ngaya mayamanan pero ngaya at least daing utang. Yes. Diba? And kung minsan nga sabi mo nga iyo pa nga ang nauutangan. Iyo Di baga. pa sa nga ang sweldo. Yes. May lending company pa nga. Iyo baga. Good purpose learning Good purpose lending company. Oo. So inigiyod na mga sa mga paagi tanganing maengganyar taan sa to mga paraan tabay na daingon yan magparaurutang, di ba? Yes. Yes. O ano daan mga gawi-gawi po mga tugan kan mga tawo na daing utang. Sige daw, arugon ta daw ining mga gawi na ni kanong mga tawong daing utang. Ha? Takong pirmi man kita nabubuhay habang buhay kita ha, may utang. Makulog yan sa banks, kulang ang katurog ta. Ha? Kulang ang katurog ta. Ganun ka pero may pigasigmit. Iyo. Ano? Mamuro-muro kapag matanga. Due date ko nang isaga. Duwang bagay dahil ni Oo. Kuya Mike Aha. na igwa ang mga tawong daing utang. Aha. Siyempre, may trabaho, Mhm. tapos nagagasto. Ano ang sa indang saving habits and ang spending habits? Yun. Ito ang aaramon ta. Kumbaga sa sarong coin, magkaibahan yan na duwa. Oo. So sarong pandok, saving habit. Oo. Sa ibong na pandok, spending habit. Pag pagtipon as in Mhm. pag Pero may gastos. ako, pwede dagdagan ko kuya itong pandok. Gibuntang tulo. Sige daw. Ang pantulong pandok ka yan kuya na habit. So ano yan, working habit. Mm. Oh, takong day ka. Oh,
paano ka makakasave kung di ka man nagtatrabaho? Ano Or, pa nagtatrabaho ka man, di mo pigpapakaray. Paano? So, gari para sa kuya, duman kita ma-revolve, inutunta itong ano, na may habit sa pagtrabaho, may habit sa pag-save, as in, may habit sa pag-spend. Oo. Di ba? Yes. Because, the other two, na nainot na sinabi ta, di mo kita makakasave, as in, di mo kita makaka-spend, Kung, hindi kitang source of income. correct. So, inutunta itong trabaho. Mhm. So, Sige daw. ang inot kuya ay na ano, working habit. So, yun na ito na sabi tangani, you love your work. Padabaon ang trabaho. Ano man na klase ang trabaho ta, dapat namumutan ta. Gura ano man kalangkaw, Mhm. gura ano man ang kantidad Mhm. kang satuya na nare-receive Mhm. as a form of remuneration duman sa pigtataotang produkto o serbisyo. So, pakarayon ta itong craft na nagiging source of income ta. So, Mhm. ito ang primero mo ko doonan kuya ay na admirable habit kang mga debt-free people. Tapos siyempre, di ka man makakaduman sa nainutang na mensyonar na gari grupo-grupo so mga habit into Mhm. saving and spending. yan. Panduwa kung muya doon duman sa working habit, usually baga, ang trabaho ta, 8 hours a day. Opo. Sa private, Monday to Saturday. Oo. Sa government, Monday to Friday. Friday. Mhm. Halimbawa, inutunta sa government, parehas ako, government employee baga ako. Mhm. Ngunyan, I'm on vacation. Iyo. May ako tabi pa sa gabos. Baka nagangalas ka mo, si Kuya Mike ngaya, government employee nga, pero nga, yaon nga dyan, oral daw. I am using my vacation na magamit ko sa kuyang skills, di ba? Maybe my skills could be, pwede ko maging, sideline. Mhm. Pwede, kung tatawa akong mag-drive ki tricycle, may lisensya ako, pwede ako mag-drive ki tricycle, another source of income ako naman. So, there are so many things na pwede ta add on Mhm. sa trabaho ta. Mm-mm. Pag dai kita, obligado mag-report. Mhm. So, sungon niya, halimbawa, may nagkaparakuan man sa Indo, muya mag-sideline, hayaan nyo mag-sideline. Basta Mhm. legal, as hindi man ka muna istorbo sa trabaho nindo. Oo. So, responsibility niya, nagibo niya na. So be it. Di ba? Mhm. Ngunyan, pagbako na bakasyon, Monday to Friday, pag Saturday and Sunday, kung maya mo, may duwang aldaw ka pa kuya ay na pwede mo maging another source of income kung maya mo. Mhm. Or maya mo Saturday sana, or kung igwapang mga iba. Now, pag abot duman sa sa mga working habits ta, Mhm. kung minsan, gari baga napapasipara mo halimbawa, dapat, itong nagkakuroa mo ng mga trabaho, gabos ito dapat, alagaan mo. Oo. Yan. Kung baga araw ka, di ka dapat kimapabayan duman. Mhm. So, yan ang na tanganing, masain ka man mapaduman, sisi man ang maging boss mo. Uy, ano nga yan? Matibay nga Oo, yan. di ba? So, Maray nga pero yan. nga, kung masana nga yan, araw masana nga kani ang pero nga, so, output niya, kung paano siya magtrabaho, so gawi niya, so attitude niya sa trabaho, maray nga yung empleyado yan. So, araw kaya na mo yata na sa inda na, Mhm. tanganing maging sa paagi na maging debt-free kita, Mhm. alagaan ta ang satong trabaho. Correct. Love your work. Yun. Paduma na kita. May trabaho ka na. Yes. Oy. Dako Sa... Pigili ka sa kalendaryo, kuya eh. Oy, pitsa 30, holiday. Pwede may maabot ka sa iyo mo, kuya eh. Martes. Martes 31. na. Oo. Martes Okay, na. Martes. Ano ba kayo? Martes. Mm. Siyempre. Parang may naresibi ka ngayang 35,000. Wow. Tara na. Inimil-imil. Ang bida, si Mrs. mo, anapon itong 35,000. Yun na yan, kuya eh. Igwa ka ng income. Maduma na kita, sasabi mo na, saving and spending habits. Yes. Okay. Di kita mapuon sa pag-save mo na kita. Yes, kuya eh. Pagtipon, ha?
Sabi digdi, dapat na maging priority ta ining pigaapod na emergency fund. Emergency fund. Di ba? Na-discuss na ini digdi sa programang Usapang Pamilya kung Yes. ano ang emergency fund. Sabi digdi, people go into bad debt because they didn't have money when they needed it. Kapag Kumbaga, nga ipo, madisponer. madisponer sa Tanganing, mamantiner. sa utang. Madisponer sa paagining pangungutang. Yan. Correct ka dyan, kuya eh. So, Diba? kumbaga, tanganin dahil ka makautang, kada pagsweldo mo, maglalaan ka kapag na emergency fund. Yun. Piraman ito, kung ano ito kadiit o kadakol, igwa ka ki emergency fund. Digdi Gari na- man na savings, ade. Sabi kan mga salawi kain, kapag may isunoksok, may tumunoksok. Kapag may sinuksok, may magagabot. May magagabot. Yan. Pag may sinuksok, may madudukot. Diba? Pag dahil kang sinuksok, bangga digdi, bangga duman. Pag dahil kitang emergency fund, Kuya Mike, pag may emerhensiya sa satuyang pamilya, Yes. ang tendency, mangungutang kita. Yun. So, may utang na kita. Kaya baga, ang iba kuya ang iba man na pigigibo, yan naman ang sa emergency fund, nagkukuro aki mga insurance policies. Saro yan na paagi na makaigwa kaki emergency fund. Pero pagka may emergency fund, no? Fortunately, having an emergency fund is the simple solution to the problem. Pagka nagkaigwa kita ng emerhensiya sa satuyang pamilya, may madadalaganan kita na dai kita nag-uutang. May mabubunot ka. May mabubunot kita. Building an emergency fund is a priority. Yung pala ito. Badla mo yung mga aram ka mo dyan, kung ano mga maray na paagi para mukna ka ng building an emergency fund. Ang aram ko basta na kay kuya mga insurance. Diba? Health insurance, life insurance. Pwede man da kita kaning magsaray na nakalaan sa na talaga for emergency use purposes. Yun. That is what you call emergency fund. Okay. So pwede ka man pala na kailan kung minsan pag may mga pag-uugali kita na pag kita lalo yaon la sa kataning ta ang sato na pig-iimpok. Napapaduman sa another purpose. Dapat maging as is kita para sa kumbaga, may inyo. mga advice man sa satuya na na garbaga may mga paagi kuya na salary deduction na automatic niya dahil mo na may iling. Yes. Pag tumbak kang bulan. Wala na. Dahil na nagduman kasi Pero kabali saan mo sa bilang kang ano mo. Ako personalmente kuya, araw ka taong muya ko, ibawas na sa dapat sa imong monthly na na-receive, kumbaga automatic na. Kaltas na. Dahil mo na mamalisyahan nga ni. Di ba? Sabi kan sa tong listener, ako dai na nag-uutang, tama ka na ramon, sleepless night pag madali na ang due date, tawara ka ng pambayan. Ayun. Sleepless night. Sleepless night man ang Di nangangatorog Correct. Pero sabi man digdi, minsan may nagutang sa mo ate Jen, kang magkahilingan kami, may amnesia na daa siya. Pero ko Diyos, hanggang ngunyan, 4 na taon na lamang na magayuno ng harong, dai na narumduman. Ayan, nagka-amnesia na talaga garong diretso. I-remind mo, parang dumon mo. Panduwa da ang ugali mga tugang, mga partners, kan tawong daing utang, ini da ang pigapod na patience through delayed gratification. Ano da ang gustong sabihin kaning patience through delayed gratification? Ang apod mi kan kuya self-control. Self-control. Dahil katulos magpadara, binailing ka ngayang, magiging may mga kami ako na shoes enthusiast. Kaya malakaw-lakaw mo yan. May discount ngayon sa sapatos na nailing ko. Pugulan mo yan sa diri mo. Patience through delayed gratification. Baka sa sunod na pagdyan mo,
halimbawa ngunyan, 10% discount, baka sa sunod, maging 20% na yan. O, di ba? Habang nag-aaloy baga, nag-aalang ka ang kung saan kuya kaya, i-delay mo muna. Yes. Dapat pala may control kitang May control ka. magbakal. May Yan. control da po kita mga tugang na magbakal, lalong-lalo na ini mga pinag-aapod na luxuries and unnecessary stuff. Yes. O, abawa, may sapatos ka pa man na nagagamit. Mm. So, mo man unless may mga ka, saro kang player na kaipuhanan mo maray na klase na gagamito, di ba? Ito ang trabaho mo. But if you're not someone na kaipuhanan mo man ito, i-delay mo muna. Correct. Ha? Dahil nadaan mo na magbakal kan mga bagay na dahil taman kaipuhan. Correct. O, kumisan baga ngunyan, ang iba nagiging status symbol ang four wheels. Oo. O, ang iba may na-jump into Four the wheels wago agad. na bandwagon na may mga magaling ang offer ngunyan. O yung baga. Dahil iling ang financial capability ninda. And kung minsan pakabakal, nakagaray sa tinampo. Madali maraot ta. Oh. Uran init. Wala man Correct. sigarahe. Oo. Pantalo na Kuya Mike, eyes are focused on financial goals. Yan. Pag sinabing financial goal, at the end of the month ngaya, pira dapat ang nasave ko. O, di ba? At the end of the year, pira, kung may target ka, tangani duman sa budget mo, nakaseparate na ito kuya aside kang sa pigtara mo kasubago na emergency fund, may financial goal ka pa, may saving ka pa, na piga separate mo man. Mimithi mo na at the end of the day or at the end of the month or year, may Yes. siring kang arugatong amount na may sasaray. Oo. Ang iba kaya, anong nangyari, next month nga, maabot na nga sa bonus. Iutang ko na nga. Ito nagiging financial Nako. goal kang iba kuya Okay. Oo. Kumbaga, bako arog po ka to na pag may expected na maabot, ang goal nila, kung paano ito ma-advance, bako arog ka. Kumbaga, sabi nga patience through delayed gratification. Oo. Opposite itong istorya ko. Yes. Ang pang-apat, proactive da Kuya Mike with their finances. Proactive with their finances. Okay. Pag sinabing proactive, kumbaga, bako kaso, nagre-respond sa mga bagay-bagay. Kumbaga, future, naiiling mo kung ano ang pwedeng mangyari na dapat, araw pa lang ka may kaipuhanan ka, dapat, aloy pa, piglalaanan muna siya, duman sa budget mo. So, proactive. Halimbawa nga, mapairahay ka, kang sa imong motorsiklo, di ara mo, ikanbas muna sa mga sa mga kaipuhanan na materyales, isabay mo sa labor. So, kumbaga, ini nga yung bulan na dahil ko pa kaya, pero nga, mahalaan na ako. Kumbaga, proactive ka, dahil pa man nararaot sa motor mo, nagagamit mo pa, alagad, may mga date ka na nailing na for repair, pigahandaan mo na siya. Yes. Kumbaga, planning. Yes. Nagpaplano. Oo. Yan pala na. Yan ang pag-abot duman sa mga Saving habits. Kan mga tao na daing utang. Yan. Kaya pala niyan nga daing utang, arog pala niya ka ng gibo ka yan. Diba? Madig din naman kita sa mga spending habits. gastos. Kan mga tawong daing utang, patamili daing utang, dahil na nagagastos. Nagagastos man po sila. Correct. Number 1, spend less than what they earn. Magkayo doon baga. Paano ka man makagasto kung lampas na duman sa sweldo mo? Yeah. Sabi nga, kung uraal daw ngaya nagkikita kita ning 1,000 or 1,000 pesos ang satuya na kita every day. Okay. Dai ka ngaya magastos sa sarong aldaw na sobra dyan sa imong pigkikita. Oo. Pero mas may sarong nagpasunod kuya na financial manager. Duman sa sinabi mo na 1,000, dahil ka maggasto na lampas. Ang sabi kang financial manager, itong 1,000 mo, bawasan mo na ki 200. Di, nakasave mo naman na ito. Dahil bawas mo na. Ngunyan, so 800 mo,
Di mo pag-ubuson. Mhm. I-budget mo ba ito sa urual daw mo? Mm. Halimbawa nga, may dudumanon ka, arani man sana, dahil ka nang iya magsakay, magbaklay ka na sana. Pero kung may motor kita. Di, may na-save ka na naman. Kung may motor ka, dahil ka magbaklay. Iyo. Oo. Araw kan, grabe mga simpleng paagi. Yes. Na, tapos halimbawa nga, pig-invite ka. Mhm. Kaya ma-snack nga kita. Umi ba ka tulos pag ginagda ka? Ayo. Go, go, go. Pero dapat siguraduhin mo na siyang mabaya. Kapag ka inagda ka, ikaw ay mabayadon. Go, go, go. Ika na tigang ano ha? Siguraduhin mo na. Ikantaya. Ikantaya. Bako ako. Grab the Si ate yung logo opportunity. natin. Grab the opportunity. Yan. Hindi ka dapat para supog-supog. Grasya nga yan. Saro pa da ako ya, Mike. Daida kita magbakal ki mga bagay na mapa-impress man sa kita sa ibang tao. Pero kung may pag-iilusyonan ka gayon, pwede ka magpa-impress. Ang pang-ilusyon Pero- talaga, ma-spend ka talaga dyan. Oo. Ma-invest ka talaga dyan. Pero dapat kaya mo sana. Yes. Basta, dahil magpa-impress, dahil magbakal na pang pa-impress na. Sa mga tao. Sabi nga may bago ngayang kalo ngayang pula. Pwede Diba? gayon. Magpa-impress ka. Kung igwa ka na ka to, Yes. dahil ka na magbakal. Mhm. Yan. Yan ha. Purchase only what their cash flow can afford. Pag sinabing cash flow, available, on hand, ang cash na yan. Dahil yan ma-flow. Garan kuya ay tubig. Yes. Dahil man mabulos, kung dahil available. Correct. Kung ano sana ang yaon dyan sa imo, yun sana ang kayang bakalon. Yan. Yun sana ang Oo. babakalon pa. The last but not the least, pay attention to details. Medyo kwan ini ade. Ang kwan niya, pay attention to details. Mabusisi. Mabusisi ka. Mhm. Kumbaga, gari ang ano ko ni kuya na details. Halimbawa nga primero, spending habit bagay na eh. Duwang produkto, Mhm. susaro nga mahal, susaro nga barato. Mhm. Ang detalye nga ka ni, parehas man sana, parehas ang Correct. kolor, parehas ang mga agid, may mga agid-agid bagang niya na design. Mhm. So, duman sa pagbakal, so details, kung parehas man sana ang purpose, ang paggamit, ang pagserbi ko minsan halos agid man sana. Mhm. So, duman na kita sa mas barato. Sa mas barato na. Practicality. Yes. Practical. So, iyan palan Kuya Mike ang spending habits kan mga tao na daiki utang. Oo. Correct ka dyan, kuya eh. Correct. So, sana makuata ining mga arog kaning habits kan mga tao na daing utang. Okay? Okay, sige. Mabalik kita. Sana all dahil utang ade. Sana all daing utang. Okay? Mabalik kita mga tugang sa tuyang pagbabalik. Aramon ta kung ano ang bago. Oras, alas 2:40. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps.
FTES. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon pag ang kababaehan igwa man na itabang digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami iliw niyang produktibo Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, orog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga anin salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mais and Geosciences Bureau, kan DNR. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Ito ang tama.
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyoan, idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyoan, idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Okay, balik na kita digdi sa toyang programa. Reaction muna, sabi digdi. Si Agong para lendingon pero nakapagtapos ang mga akiimi sa tabang kang lending, depende po sa pag-manage. Sabi pa, pirmi pagkaputan ang kamot ni Mrs. kung malaog sa mall, tanganing dai matentaran na magbaka lalo na kung may sale. HHWW. Holding hands muna. Tama po yan na dai kita magparautang lalo na kung dai mang pambayad. Yan. And pwede man tabi mag-utang sa good purpose loan ni Kuya Mike. May kliyente tolo si Kuya Mike. Ayos, may kliyente na ako. Sige mga tugang, ngunyan aramontaan na bago. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Saro sa mga problema sa pag-ihi kung ini nagkakaigwaning sami o well-being lalo na sa mga kalalakihan. Ginibok ang Dutch company Greenpeace sa Amsterdam ang pinag-aapod na hemp urinals para mapundo ang street urination asin magkaigwaning sustainable na public restroom. Ini saro na inobasyon kang mariparo kang kumpanya na igwani mga lalaki na mahilig mag-ihi sa mga tinanom. Ang Greenpeace saro sa mga manufacturer kang Dutch company Urban Senses asin sa ngunyan, igwana ning 12 urinals sa Amsterdam sigun sa inventor na si Richard de Vries. Ang hemp urinals garuman sana traditional planters na igwaning greenery sprouting sa ibabaw, mantang ini ang target zone para sa pag-ihi. Nahalo ang ihi sa hemps asin pinagagamitan o pinagagamit bilang fertilizer. Pahayag kang Greenpeace, mas sustainable ining public restroom mantang nalilikayan ang pagkasayang kan tubig asin nagkakaigwa pa ning natural na fertilizer.
Pero ibang nahiling ko yan sa Yan ang ang bago. Oo. Ang namati ko naman ganyan, pag may sami. Pag may sabay. Yun man ang gad, dahil masami. Yes. Okay, Talagang shoot na shoot, Kuya Mike. Street urination. Totoo yan. Totoo yan. Digdi baga, dawa digdi sa Pilipinas, sa Legazpi, sa digdi, kung saan, may mahiling ka, magbiyahe ka, Yes. may mahiling talaga kitang nakatindog sa kudal. Yun man ang gad. Nag-iihi. Pero dyan, dapat, ang suggestion ko man dyan sa Pigibo, sa Amsterdam, ilag ba rin so, medyo, bako man display ho na marami. Gari ko niya, delikado man dyan ang mga baston. Nasa taho kang park. Paigag. All eyes sa imo pag maihi ka. All eyes. Ilang araw ka na, pwesto, ilang Pigigibo pala Kuya Mike na fertilizer ang ihi. Actually, kang elementary ako sa Ibalon Elementary School. Sa Ruyan, pikukulikta kang maestro irihi na nga ka mo sa bote, tapos pigkasala ka niyan tubig. Matubangon so kamatis. Igwa, may perde. Sir. Ano daw? Ngayon na sumaka kamatis, karaon na ngayon. May iingat. Ano daw namit kan kamatis na iniha? Ayun man ang gado. Yung baga, magayon man na ganyan na urinal. Urinal. Bagay na bagay ang ding sa to, actually. Pigapod na street urinal. Taminsan, ang gigibok tang mga kalalakihan, urinal, ang kudal, gigibot ang urinal, mahanap kay may paipilian. Bago sana kumisan kudal kuya kumisan matanga na bangge. Pag ngayon ang CR niya nito, pagbukas nga may ilaw tulo. Sa rep. Yun, ito dapat, may urinal dapat. Siguro, dapat sa mga kadaharong igwakaan. Sa kanto. Oo. Minsan may nahiling ka magbiyahe ka, may nakapundong auto. Na maihi sa guma kan auto. Yung manangga. Diba? So, pag tariri kang guma, Minatalsik. Sa body ka na auto. Ano daw magkaigwaman kita kaiyan na street urinal digdi po sa satuya. Tangali, ang mga kalalakihan dahil na basta-basta kung sa insain. Challenge naman sa tuya ng mga leaders. Bakit pwede man inidibis? Bikini men. Tibad mawara na lamang karatola baga. Baka bawal umihi dito. Oo. Baka man partner man magtambay ka man naman sa kataning kang urinal. Hindi na lagod na kain. Mahiling ako kay Baltog. Masisibol. Okay, so yan po ang anong bago digdi sa toyang programa. Hello muna kay Helen Havamoron, Ledor Nogidrep, si Madam Shaila Aringodado, nakatutok man, Rene Barbacena, si Kuya Bob Candano nakatutok man, and sabi digdi ni J. Philip Sarampote Balila. Good afternoon po Kuya Ian Ate Jen, Kuya Mike, and si Diras Kompetente Raimundo. Good PM po, listening po from Banban, Maanito Albay. Pwede man po magutang, basta tatao magbayad. Si Bing Valenzuela, Ledor Nagidrep, and sa iba pa na nakatutok, si Tito Tam, Can Couples for Christ, good afternoon po. Si Ulysses Broncano, Marina Hapon, and belated happy birthday kay Ria Crisostomo. Okay? Bitaminang Pampamilya. When anger arises, think of the consequences by Confucius. When anger arises, think of the consequences. Pag nadagit ka, bago ka magtaram, or bago ka maggibo kung ano man na aksyon, ano ngayang mangyayari sa ko? Pag ginibo ko ini, or pag tinaram ko ini. Correct. Naramdaman mo Kuya Mike, so mag-ina na binadil, kang inot na nakaaging taon. Oo. So nag-iriwal. Nag-iriwal sa compound lang, no? O ngunyan, so nakabadil na kulong. Nakulong na. So police. So police. So kung ito, primerong gurang mo nang ino niya. Yes. Nahatulan pala. Nahatulan ngunyan, guilty. Kaya dapat, pag dagit kita, kita sabi nga magbilang mo na, kagatlabi ka na pugol-pugol. Taro ka, mapipriso ka manangga. Napriso. Nakagadan ka pa. Sayang kang buhay. Guilty ba itong 2 counts, kining murder? 2 counts. 40. Yung manangga dito. Duwang ginadan niya, 40 years per count. Kung 20 anyos siya ngunya, malo siya, centennial na. Kung umabot, centennial. Nako, ayun. So dapat pala mag-isip-isip muna data talaga. Ano ang mga consequences na pwede mangyari.
Okay. Yan ang bitaminang pampamilya. Sige po, yan ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya, ngunya na aldaw ni Huwebes. Ini po si Kuya A. Eh, si Kuya Mike. Iniman po si Jenny Matthew Paliran Mabalaw sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas 3 taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 027 series of 2021. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung man, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong bagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Dini Cabrero na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabrero. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO51CA number 071 series of 2020. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dai pa mawawara sa lalong madaling panahon ang virus na dagdadaranin COVID-19. Tinawanin doon ni Dr. Takeshi Kasai, Regional Director for WHO Western Pacific Region, dahil sa makaskas na paglakop kan Delta variant kan coronavirus. Sinabi ni Kasai na dakulang patakot ang Delta variant at ang iba pang klase ng coronavirus sa kapasidad na maging mas pinakusog o na maging pinakosog na public health systems sa mga iba-ibang rehiyon asin maski pa magsanib persa ang international community dahil mapupunas ang COVID-19. Nahiling ninda na makaskas o makaskas na ulakit kan virus sa laog kan mga harong dara kan Delta variant. Sigun kay Kasay, ang pinaka-epektibong panlaban sa virus, iyo ang magpabakuna asin iba pang lakdang kaibahan ang tulos sa pagresponde sa pag-itaas kan kaso. Yan ang alas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol 40